Khairwit ke Israel dak airstrike menta ka singi sejan ke live huetrik ya ke Gaza. Poi ke jing ya briu hadu arp wengut Henry omla bantipat lagi deki rupai ba lanek deki kot jong ke Hamas. Kat ba kat kum ki kubor la ongpat ba ke Saudi Arabia lingbau defense minister ula pentip syak Amerika. Ba ke Amerika ke depan terbej ban bom ya ke Iran ha ke kapor. Kenang baka Iran kan omla syuk ban penklany ya ke tirtman nuklear bat lada ke Amerika kam terbom ya ke Iran mentah kumta ke Iran kan senang sengau krong bat sengau skam ya ke jingklany jongka bawat ke Amerika udun latrom kam nut ban keta ya ke Iran bat lada mentah kat kene ke jingpen kre jongka Amerika kamla ban lei ya ke Iran kum taru ke Iran kan senang sengos kem susu ya ke jing klan bor ke jongka ya ke jing don ki nuklear power ki nuklear misai bat kum juru akan senang pen klan susu pan nangsna ya kita tirtma ki badai de ki nuklear kat ba menta ke Iran ta pen krek pura ya ki air defense system hakeleng ki jaka hakate kari kamtam Tehran kum ke jing yada lada ke Amerika kan sedang ban bom ya ke Iran kam tam ke nuklear site ki ketem sipai RGC perwat ya ke Jakasa jung Ali Khamenei kat ba menta ke janmit singi sajan kladon ke jing sawa putai bom ha bandar Abbas ha Iran lakam ki kubor ka Iran bat ke jaka ka deru ka ketem sipai RGC ka ba om parla ban pentikena hadu menta ba ka dei ne ke kadau na ke jing sawa ke jing putai bom menta ke janmit Presiden jengkeri Iran sekian ulakam ba Prime Minister jengkeri Israel Benjamin Netanyahu bagi kato kene teli kiri na Europe kidai ke bala pensit ya ke Amerika ban bom ke Iran bat ban nyarap gi pajba nongeki revolution kad bau Ali Khamenei obade supreme leader jong ke Iran ulami pertai mentaka sing sajan banduai ha umot jong leader ke Islamic revolution kaba deru ke anniversary kaba sabhunyo kad bakat kum ki kubor laong ba presiden jongkari Amerika Donald Trump ula ban aibor yak sipai Amerika ban sedangno ban bom ke Iran mentaka mit sing sajan lane lasai ka step prengap jongka singi ublei kum taruk ke bandang ja nang ne syakmat tong ap yak ki wepat ki kubor bandang wan ublei